Om Swastiastu, semeton sareng sami, kacutet malih ring podcast Sisma. Tiang Deva, sané dados host ring rahina sané mangkin, taler driki narasumber tiang sané jegég-jegég puniki nggih. Wénten Arin sareng Risma kénten driki nggih. Nggih. Punapi gatra nika Arin dan Risma? Astungkara becik. Astungkara becik. Inggih, sadurungnyané iraga mabligbagan kénten nggih, wénten pepatah sané ngucapin kénten, "Tak kenal maka tak sayang," kénten. Arin sareng Risma dados nika nyinanganga dumun nggih. Nggih. Halo, Om Swastiastu, semeton podcast Sisma. Tiang Ni Kadék Risma Cipta Déwi, dados kapanggil Risma. Tiang truna bagus, truni jegég Sisma, warsa 2023. Nggih. Om Swastiastu, semeton podcast Sisma, suksma antuk galah driki. Tiang mawasta Ni Nyoman Arin Lasmi Gayatri, dados kasapa Arin, saking truna bagus, truni jegég Sisma, warsa 2022. Nggih, semeton sareng sami, makakalih nika nggih narasumber titiang driki bagian ring truna bagus truni jegég Sisma kénten. Nggih. Titiang jagi matakon niki sareng Arin lan Risma driki, napi sih truna bagus truni jegég Sisma nika lan sapunapi kénten tugasnyané truna bagus truni jegég Sisma kénten. Nggih, truna bagus truni jegég Sisma nika miwah duta sekolah saking SMA Negeri 7 Denpasar. Ring dija truna bagus truni jegég Sisma nika mempromosikan, memperkenalkan antuk budaya, sosial budaya, tradisi, pariwisata, nggih, ring Kota Denpasar. Nggih. Becik sané kabaos Risma, truna bagus truni jegég Sisma utawi TBTJ Sisma niki wajah ring SMA Negeri 7 Denpasar. Yéning wénten acara-acara sané kalaksanayang oleh masyarakat luar sakadi truna-truni Denpasar, nggih, putra-putri sekolah, nah nika TBTJ Sisma sané mewakili SMA Negeri 7 Denpasar. Nah, nanging nénten ja acara-acara sané kalaksanayang oleh masyarakat luar, TBTJ Sisma niki aktif masih ring acara-acara sekolah, fokusnyané ring bidang sosial sareng budaya. Kénten, nggih. Dados titiang cingakin kénten nggih, nggih, truna bagus lan truni jegég Sisma puniki fokusnya kénten di bidang sosial dan budaya, kénten. Nggih. Nggih, pamirsa sareng sami, ngenénin indik budaya kénten. Akéh pisan kénten krama Baliné ring rahinané sané mangkin ngawicarayang nika indik nglestariang utawi ngajegang budaya Bali kénten. Menurut Arin sareng Risma driki nggih. Nggih. Napi sapunapi kénten, napi mawinan iraga dados krama Bali patut ngajegang utawi nglestariang budaya Bali kénten? Indik nglestariang budaya Bali niki pertanyaan berat. Nggih. Mangkin ring podcast niki, ring episode niki, nggih, wénten akéh pro sareng kontra indik pelestarian budaya. Nanging timpal-timpal ring episode niki, timpal-timpal podcast Sisma patut uning budaya Bali niki identitas raga dadi nak Bali. Nggih, jati nika. Nggih. Yén iraga tepuk jani, budaya Bali niki unik, nénten, nggih, ada sané ngelahang. Yén iraga nepuk pangrebong, omén-oménan niki adané di Bali, sing ada ring Nggih, ten wénten kénten, ten wénten ring dura negara. Nggih. Nggih, nika ngranayang budaya Bali niki identitas raga dadi nak Bali. Yén iraga nénten nglestariang budaya Bali, iraga kilangan identitas asané. Nah, nggih, niki sepatutnyané iraga nglestariang budaya Bali. Nanging nénten ja krana identitas raga dadi nak Bali, budaya Bali niki masih ngwantu iraga ring pariwisata, ekonomi. Iraga uning Bali niki rat pisan antuk pariwisata, antuk budayanyané. Akéh pesan ada turis-turis dura negara, turis-turis dura Bali niki ngrereh ka Bali antuk budayané sané kentel pisan. Nggih. Nah, nika ngranayang budaya Bali niki antuk kelestariang krana budaya Bali niki ngwantu perekonomian sareng pariwisata ring Bali. Patut nika. Nggih. Inggih, semeton sareng sami sané sampun mirengang napi sané karaos oleh Arin sadurungnyané kénten, sejatinnyané budaya Bali lan pariwisata Bali kénten nyambung pisan kénten nggih. Nggih, nyambung pisan. Nanging ring rahinané sané mangkin nika nyingakin isu-isu sané mangkin liu nika turis dura negara sané maperilaku nénten becik. Isu-isu sané punika sané nyebabang pariwisata ring Bali niki dados masalah kénten nggih. Nggih. Kembali di iNews Siang, pemirsa, sejumlah warga negara asing kedapatan berulah di Bali. Ya, mulai dari memasang plat nomor yang tidak semestinya hingga tidak sedikit juga turis asing yang bekerja secara ilegal. Merasa hidup aman, biaya hidup murah, bisa bergaya hidup mewah, serta dapat bergaya hidup bebas, tentu saja membuat nyaman para turis asing tinggal di Bali. Bahkan ketika tabungan sudah habis, serta jatah tinggal di Indonesia juga telah berakhir, dengan percaya diri mereka dapat mengais rejeki di tanah Pulau Dewata. Berbagai ulah negatif mulai diperlihatkan para turis-turis yang tidak menghormati budaya Bali, serta berperilaku tidak baik, seperti sejumlah turis asing membuat petisi karena kokokan suara ayam yang dianggap mengganggu. Selain itu, ada pula turis asing yang mengendarai sepeda motor dengan plat nomor palsu. Tidak hanya itu, seorang bule perempuan asal Rusia juga ditemukan warga Desa Ungasan, Kuta Selatan, Badung, Bali, dalam kondisi mabuk berat hingga tidak sadarkan diri. Bule perempuan Rusia ini sulit digugah oleh warga karena terlalu mabuk berat. Bahkan petugas imigrasi sepertinya sulit mendata turis-turis ilegal di Bali karena kedapatan seorang bule tanpa tempat tinggal dapat berjualan burger di kawasan Monumen Ground Zero menggunakan sepeda motor modifikasinya. Bule bernama Tyler DeLoren, warga asing asal Inggris, tidak bisa menunjukkan paspornya kepada petugas imigrasi, dan selama di Bali, Tyler hanya tinggal di sebuah tenda yang didirikannya di Gang Papis, Kuta, karena kehabisan uang untuk biaya hidup. Tidak hanya berjualan burger ini saja yang bekerja secara ilegal. Beberapa turis asing di Bali menawarkan jasa fotografi, latihan bersepeda motor, berselancar, bahkan sampai jualan sayur pun dilakukan bule-bule miskin yang tinggal di Bali. Kasus warga negara Inggih, pamiarsa sareng sami, wau sampun kacingakin kénten nggih conto parilaku wisatawan dura negara sané nénten becik kénten ring Bali, over tourism kénten nggih, nénten patut tekén awig-awig utawi peraturan ring Bali kénten. Nika sujatinnyané sané nyebabang akéh pisan wénten masalah, khususnyané pariwisata lan budaya ring Bali kénten. Nggih, yéning iraga nyingakin nika kan wénten sisi negatif nggih. Nggih. Nika contoné nika isu kaadanin over tourism. Nggih. Over tourism. Sané kartin wisatawan-wisatawan nika akéh padet pisan nika melali ke Pulau Dewata. Nah, over tourism nika ngranayang kondisi lingkungan ring masyarakat nika ten kondusif, nggih, ten nyaman, masyarakat ten nyaman karena perilaku-perilaku punika nggih. Nggih, perilaku-perilaku punika. Nah, iraga niki durung nyidang memaksimalkan kondisi lingkungan masyarakat ring Bali nika kondusif. Nggih. Karena peraturan-peraturan nika durung tegas nika. Nggih. Jakti nika. Nggih. Yéning kénten sami akéh kénten nggih permasalahan ring Bali nika mawinan pariwisata Bali punika sepatutnyané katutup napi éngkén kénten nggih? Yéning uning pepatah ring bahasa Indonesia, "Di mana bumi dipijak, di sana langit dijunjung." Nggih. Yéning iraga kaitkan sareng isu-isu sané kabligbagang jani, iraga sapatutnyané dadi krama Bali, dadi yowana Bali nika tegas sareng wisatawan antuk budaya sareng pakem-pakem ring Bali. Iraga dadi nak Bali sapatutnyané uning masih tekén budaya Bali. Niki sané ngranayang budaya Bali niki patut kelestarian. Krana yén iraga cingakin wisatawan-wisatawan dura negara, wisatawan dura Bali niki nénten nawang, nénten uning pakem-pakem ring Bali. Iraga dadi krama Bali sepatutnyane mateges negesin budaya-budaya pakem-pakem ring Bali. Nah, nika ngranayang budaya Bali niki penting pisan kelestariang sareng krama Bali, utamanyaning yowana-yowana sane ring Bali. Inggih. Sawireh narasumber tiang driki nggih, maka kalih nika bagian ring Truna Bagus Truni Jegeg Sisma, kenten taler dados sisia ring SMA 7 Denpasar, taler masih nika yowana ring Bali, kenten nggih. Sapunapi utawi napi kenten sane dados utawi patut kalaksanayang indik ngajegang lan nglestariang budaya sareng pariwisata Bali, kenten? Nggih, ring TBTJ Sisma nika wenten Kaadaen? Ulang, ulang. Maaf Deva, maaf Deva. Inggih, semeton sareng sami, sawireh maka kalih nika narasumber titiang driki bagian ring Truna Bagus lan Truni Jegeg Sisma. Tiang jagi matakon nika sareng Arin lan Risma, kenten nggih, dados sisia SMA 7 Denpasar, kenten pinaka taler yowana ring Bali, kenten nggih. Napi sane patut kalaksanayang indik nglestariang lan ngajegang budaya sareng pariwisata ring Bali? Nggih, ring TBTJ Sisma nika wenten program kerja kaadanin Tesiran. Napi nika Tesiran, Risma? TBTJ Sisma Melancaran. Melancaran nggih, melali kenten ya. Nggih. Nah, ring Tesiran nika tiang sareng timpal-timpal tiang nika makarya video. Nah, ring video nika berisi tentang penjelasan tentang isu-isu tentang pariwisata, sosial budaya, lan pariwisata ring Kota Denpasar. Inggih, yening kenten ngiring iraga sareng sami cingakin nggih video Tesiran TBTJ Sisma. Nggih. Halo semeton, sarengin TBTJ Sisma Melancaran yuk, edisi Kesanga Festival. Rahina mangkin, titiang truna singgih wenten ring kawasan Catur Muka Lapangan Puputan Badung. Nah, semeton. Halo semeton, sarengin TBTJ Sisma Melancaran yuk. Edisi nyingakin ogoh-ogoh ring Kota Denpasar. Rahina mangkin, titiang truna taksu jagi ngajak. Halo semeton, sarengin TBTJ Sisma Melancaran yuk. Edisi tradisi Peperebongan Desa Adat Kesiman, Denpasar. Ring rahina mangkin, Halo semeton, sarengin TBTJ Sisma Melancaran yuk. Edisi Pesta Kesenian Bali kaping 46 ring Kota Denpasar. Rahina mangkin, titiang Truni Risma lan Truna Angga jagi ngajak semeton sareng sami melancaran ke Pesta Kesenian Bali. Ngiring sarengin. Nah semeton, Pesta Kesenian Bali atau PKB adalah parade atau festival kesenian tahunan, wadah aktivitas dan kreativitas para seniman dalam upaya mendukung program pemerintahan. Nah, semeton pasti sudah tidak asing lagi nih kalau di PKB terdapat berbagai kuliner khas Bali hingga yang viral-viral nih. Sapunapi semeton, sampun malila cita ring Pesta Kesenian Bali? Ngiring melali ke PKB. Nah, semeton, nika contoh cuplikan Tesiran sane kabaktayang ring TBTJ Sisma. Nah, nika salah satu bentuk rasa dan cinta kami nggih terhadap budaya, terhadap event-event pariwisata sane kalaksanayang ring Kota Denpasar. Wenten masih program kerja TBTJ Sisma warsa 2022 sane mabaos Terjun. Nggih, yening Risma polih Tesiran kenten, Arin polih Terjun ring TBTJ Sisma. Napi nika Terjun, Arin? Terjun nika TBTJ melajah nenun. Oh, kenten. Nih, tiang ajak timpal-timpal TBTJ sane lianan melancaran, pateh masih melancaran ke Klungkung, indik melajah matenunan. Yen dados katampilin ring layar, nika teaser Terjun. Jadi, bagaimana memotivasi generasi muda ini supaya maulah melestarikan kerajinan-kerajinan Bali yang sudah mendunia seperti ini kan. Nah, seperti memang dari dulu harapan para leluhur mungkin seperti itu mungkin ya. Nanti generasi seterusnya bisa ndak melanjutkan pekerjaan seperti ini? Ternyata kan masih bisa kan sampai sekarang kan. Nika manten sané prasida tiang sareng Risma jagi ngabaktayang antuk nglestariang budaya Bali. Dumugi timpal-timpal ring episode podcast Sisma niki uning masih pentingnya nglestariang budaya Bali. Yén nénten iraga sané nglestariang budaya Bali, sapasira malih? Nggih, becik nika nggih. Inggih, wantah asapunika titiang pangantar host ring episode sané mangkin, dumugi wénten pikenoh ring pamiarsa sareng sami indik ngajegang lan nglestariang budaya sareng pariwisata Bali. Panguntat titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksema Podcast Sisma.